बेमा आई नंगबु कोकनोन खोइरमजरिसिनी नंगना आइगी इचानुपा असिबु कनबीबै अखोइदा ngahaktang chalusi ibema ibemana sina khangdagai ichanupa asigi mapunsi kanbibai aina ngamjaba khudol macha amatang pijage ibema punsida thong magai ama thingkradi magai amada hangli haibaduga chap mani sunita ahal aduna mayumda pura matungda ahal ado mafam adugi khwaidagi chawba ukil oiduna lerami ukil aduna sarita gi wari singdo tara matungda sarita bu mahaki office aduda thabak taunaba hairami sarita su atopa senthok lambi leitabna mafam aduda thabak surami asumna numit kharani thabak suro matungda nongma oja babado amuk masa nungai ke haina pau tai yumfam adu su yon khabanina ine gida leiri haina tai ojana nongnini tangi suti piradi babado sida poraklaga ojana piba ahan ba tolop asidei babado amuktang laing thoke haina khallimi oja hoi hoi chalu chobema adubu engonda hangba mathau tabro yumgi achina komdudi yengdi haibro ado ngai khobema nang line gari da chatladi matam kuina changani aigi gari do pura chatko oja yani ai line gari da dum chatkige ojana hana desu aigi tamak yam wabire kasu leitraba aibu ojana thabak hapire ojagi laman se ai kari numit singba ngamdoi ba khangde bema adumna khanganu bemana aigi icha sibu kanbiduna anauba punsi ma happy base ai kedau nungda kawba ngammoi aduga thabak ti nang nasagi mahaina tawjabadubu aina kari mateng pangbano cho chalo cho sunita harau harauna ojagi gari ado puduna mapabungbu porakle aduga afaba daktar ma yengduna layengle sunita hujik mana leiriba mafam aduda mapabunga loina na pulap lemine aduga thabak te halaklaga asangba matamda advocate ki larik su paba hogatpaga loina na mahaki ojaga su case study tawba horami bema ahal amaga nupa macha amaga moigi karino case ama nombiu haira kaino nahande ani ahum rak sure lakpase aina thabak chinbasida asi case se aina nongonda sinage aina khallimi nangsu nahande tamlakpase chahi phajalaktore aduna nangi ahanba case oina asi case se nang honaro mama machado mapanda leiribani nangna sangba matamda amuktang thoklaga phangnaru chobema hoi oja sunita ojana haiba matungina magi thabakto loisallaba matungda mapan thoktuna mama machado phangnaruba atei kanasu nalamdre mahaki mapuroiba amasung manem oiduna leiramme haima sunita nang aduk yam chawba mi oirabo ngasai pung nipan dei aiga imaga nangbu ngaireini imo ijema ima di loi man takle ima bu amukta kandiude ma ima ahan bawadi ai kanagi sumama unatte ai ming advocate sunita kauri tapiu kari maramgi lakpano sunita asi punamakse ichega ibaigana tawba oiramme aigi account dei sel lokthokpadasu ichena sillaga ibaina lokthokpa oiramme aduga nangbu aranba sillaga yumdei tanthokpadasu ichega ibaigana sinba oiramme bima nangbu akhoina yumdei tanthokra matungda akhoibusu ichanupina yumdei tanthokpirakle ichega ibaigana yumpham ase yonthoklaga business ama hausi aina akhoibu moigi mayumda thamle aduga yumpham ado yolaba matungda sen punamak puraga mabani chen khare aduga moigi yumni aina akhoibu thamlamba yumdusu migi mayum oileiramme taibang pan asida kanabusu hanthana khalloidabani aduga mi amabu achum aran khangdana kedaunungda maral siroidabani ima amasung tamo ngasidi nabani gi karmana nabani phangledana aduga lairabi oktabi agi ifamda kanbiu haina laklise tauge hairadi ai nabani bu jail da namsan bangammi adubu tauroi ai natradi aiga noiga gi marakta karim khetnaba leiraroi ukil ama oina ai ngamiba makhai nogi mateng pangani sunita adumna hainu aina taurubai iralna ai ngasi phangjarini phibam asida ima ichabu asumna thadoktuna chatkhinu akhoigi mateng amukta pangbiu sunita aibu mateng pangbiu hairadi aina hairise munna taw ahan badadi nang khanada chattuna nachi amasung nabai mamingda FIR ama taurucho aduga case asigi mari leina bache punamak engonda sinau madugai mathang taba aina yengani
मथंग नुमित्ता राजेन सुनीताना हाइब मतुंग इन्ना थानादा चत्तुना मचे अमसुंग मबागी ममिंगदा केस रजिस्टर तौरुरे अदुगा केस अदुगा मरी लेनबा चे पुनमक पोरक्तुना सुनीतादा सिनरे सुनीताना कन्न होनबदे केस अदो ngamle अदुगा राजेन की युमफम अमसुंग मांगखिबा सेलसिंगदो राजेन दा पिबिरे अदुगा राजेन की मचे अमसुंग मबाइबुना मखोगी मतिक चाबा लेफम जेल दा थिनबिग्रे।